Mo m ngu gbenda, m ngu mimi, man m ngu uma. Kape Yesu ôr ne a vese nyian sha adua u sha utar hen shighe u Easter ne je ne. M sugh anmgbianev av cii. Nyian u nan na se mkaanem ma dedoo yô, ka anmgbian wase Reverend Father Celestine Kiu. Ase ker nen ato u ungwan a na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian Eklesia u Tsian u Katoliko ngu eren adua u sha utar sha shighe u mnder u Yesu Kristu shin mbakpenev. Se ungwa Loho u Dedoo u Yesu Kristu u pasen mbahenen Nav er asema a de yem ve ga, asema a de ze ve iyol ga, ishima i de te ve kwe ga. Aluer se ungwa akaaôron a uprofeti sha kwagh u Yesu Kristu, mve na shin tar ne yô, i ôr akaa sha na kpishi, una va una lu ngin, una va una lu ngin, una va una lu ngin. Ashe a Mbayuda cii haa u nengen Mesiya u i lu una va la. Er Yesu Kristu va nôô shin tar ne, mbagenev kpishi sha mbamhen vev sha kwagh u Mesiya u iyange i lu ôron la, ve na jighjigh a Yesu Kristu ga. Mba Yesu Kristu va tsua ve mba 12 sha ci u ve lu mbadondon, pasen mkaanem ma Aôndo ne, kpa ken a ve kpishi yange ve kav or u Yesu Kristu yange lu ga. Ka sha ityôkyaa ne Yesu Kristu ashighe kpishi una lamen a ve sha kwagh u undu tar ne yô, kwagh la a za ve iyol. Je yô, mbagenev ve pine ku Tere, se undu akaa cii, se undu ishule, se undu akaa ase shin tar ne, se va dondo. Nahan yô, ka nyi se zua a mi? Ka nyi a lu mtsera sha akaa a se undu ne? Asema za ve iyol. Nahan Yesu Kristu nyian a kaa a ve er asema a de kera te ne kwe ga. Na nen Aôndo jighjigh, mo kpaa nam nen jighjigh. Gadia sha ya u Terem ayol nga kpishi, a lu nahan ga yô, ma m kaa ne. Yesu Kristu a ôr ve tindi kwagh ne, sha ci u asema a de kera ze ve iyol ga. Ve na un jighjigh, kwagh u un lu ôron ve ne, ka ken ken je una er, er un lu pasen ve nahan. Nahan môm ken mbahenen mba Yesu Kristu, Toma, a pine Yesu Kristu er: Tere, se fa hen ape u lu zan ga, nahan se er nan man se fa gbenda? Ngu a Yesu yange maa kaa ne er, u yem hen nahan u hide ken Yerusalem la, u hide u due shin nahan man u nyôr her. Kpa a na ikyav nahan a kaa wener er, mo m ngu gbenda man mimi man uma kpaa. Mo m ngu gbenda man mimi man uma kpaa. Ka u kaan a vese cii ye, ka Yesu Kristu a lu gbenda u yemen sha ayol a akaa i nga sha ya u Ter na kpishi la ye. Aluer se dondo sha ityesen na, aluer se dondo sha angahar na, aluer se dondo sha ihange na la yô, u yem u jighilii u nyôr sha ayol a akaa i nga kpishi la. Mbahenen mba Yesu Kristu ungwa kwagh ne. Mo man we se ungwa Yesu Kristu a kaa a vese er un ngu gbenda u hiden yemen sha ya u a lu u wese la. Man aluer mo shin aluer we, se soo u se kpa kper zuan a iyol ken ayol a Yesu Kristu a kaa a vese er nga kpishi la yô, gba be se dondo gbenda na ne. Kpa aluer se nenge shin mlu u tar wase u mo man we se lu shimi hegen ne yô, se pine se shin kper la se zua a iyol i tsan ker ijoo. Sha ci u aeren a se kera nga tesen er Yesu Kristu ngu gbenda u yemen hen ya la ga. Gadia lun nen aeren ase, lun nen tar wase u se lu shimi ne aeren ase nga tesen er Kristu ka gbenda la yô, tar wase ma u doo. Kpa u nenge ihom nyôr tema tor. Afer atô kposo kposo tar wase i kôr i njiir u. Lun nen se mba dondon sha ityesen i Yesu Kristu, bem, ishima legh, dooshima, u wasen anmgbianev a nyier ga shin iwuhe shin ishima nyian ga yô. Gbenda la ma u lu van a kper man se nyôr sha ya u lu u wese la. Kpa hegen iv, tsav, iwuhe, akaa a atô kposo kposo a na Gbenda u Kristu a tar wase u hemen u yem jighilii nyôr hen ya na ne, se tsume u. Man er se tsume u yô, a taver kpishi, a nenge kper se za nôôn sha ya u Ter yô, se gba kaan ser, ye kaa er iyol ne ga kpishi man ngihan a doo a deda, kpa se nenge mi ga. Sha ci u se tsum gbenda, se hen ser ka hen ya u Ter se ve, kpa i lu hen ya na ga, i lu Satan yô. Yô, nyian Yesu Kristu ngu lamen a vese, ngu pasen se cii ser se fa er un lu gbenda yô. Man gbenda u Yesu Kristu yô, ka dooshima. Gbenda u Yesu Kristu yô, ka bem. Gbenda u Yesu Kristu yô, ka ishima i wasen anmgbian ugen u i nzughul a na, anmgbian ugen u a gba ica ve, anmgbian ugen u a lu kera a lu inja i uma kera ngu ken a na ga. Ka nahan aluer se nenge ken kwaghôron u hiihii, mbahenen mba Yesu Kristu, er ve kpa ve va lumun er Kristu ka gbenda yô, ve za hemen u pasen Loho u Dedoo u Yesu Kristu. A nyier shighe u ve va nyôr hen a ve, er kasev mba Grika, kasev mban lu yan ican ken atô u kasev mba Heberu, sha ci u nyi? Kwaghyan yange ye nan, kwaghyan ve a nyier va nyôr ken a ve, nahan ior mban ker gbenda u ve nôngo yô, mze hemen, mze iyol ne ma bee yô, mze iyol ne ma kera lu ga yô. Nahan i tsua ior sha ci u ve keren gbenda u dedoo u mbampav mban ve de kera van ga. Ka aeren a dedoo i doo se kpa hen tar u se lu shimi ne, aluer kwagh nzughul yô, ka u keren gbenda u sôron kwagh la, u nôngon yô, se hide se lu gungur môm, gadia ka u se lun gungur môm ne, se wa nongo lu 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 ve, se nyôr sha ya u iyol a lu kpishi la ye. Kpa aluer ngun yem gbenda na, ngun yem gbenda na u ifer shin akaa a dedoo ga yô, se cii se kera nyôr ityô môm ga, se cii se kera nyôr gbenda môm u yemen sha ya u lu u wese jim la ga. Nahan anmgbianev, se umbur nen, ka Kristu a lu gbenda ye. Shi er Pasalmi kpaa pase se ôr a vese vough nahan: Tere, dooshima wou a lu sha a vese, er ishimaverenkeghen yase cii i lu sha a we yô. Ishimaverenkeghen yase cii ngi ka sha Aôndo. Man aluer ishimaveren yase cii ngi ka sha Aôndo, ishimaverenkeghen yase cii ngi sha Aôndo yô, ma shighe môm kpa avia se gema ishigh u yemen eren akaa a lu kposo a gbenda u yemen hen ya u Aôndo la ga. Se ôr msen hen adua ne sôn Aôndo Ter u hemban agee, Un shin u sha hanma ian cii, a wasen se shi a tesen se gbenda u yemen hen ya u Ter na, a soo er kwagh ma a kôr se ga la, a za hemen u tesen dooshima na hen a vese. Nahan ishimaverenkeghen yase ia lu sha a na, man kper ken hemen se za nôôn sha hwange u un kpaa dugh man se dondo sha u jighilii la, se za nyôr sha ya wase, man se zua a iyol vough vough er tôndo zwa a vese kpaa yô. A koso mkaanem man ken asema ase, ken Kristu Tor wase. Amen. Yesu anmgbian wase Fada Kiwe kpishi sha mkaanem nam hen a vese nyian. Ter a ve mkaanem nam ken asema ase, lu nen se dedoo sha adua u sha.